Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Imsefliden-nneɣ ɛzizen, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen di tedwilt tajdidt n uɣerbaz n Lmasiḥ, i ɣ-d-inecden d akken ad nili d inelmaden. Ad fkeɣ afud i wid merra i ikecmen ɣer le site n uɣerbaz n Lmasiḥ.tv, jerrden iman-nsen, yerna ddmen leqrar d akken ad ilin d inelmaden deg-s. Ad fkeɣ afud i wid merra i ixedmen tirebbuyaɛ di tmezgidiwin-nsen neɣ deg yexxamen anda ulac timezgida i wakken ad izmiren ad ɣren s tidet. Di tedwilt-nni i iɛeddan n uselmed-nneɣ, nekfa yiwen n weḥric i nsemma neɣ i nerra d tigejdit n uɣerbaz-agi, yellan d tamussni n Yillu. Anwa-t Illu i ɣ-d-ixelqen? Anwa-t Illu-agi i d-ixelqen amaɣrad-agi? Anwa-t wagi i ɣ-d-issawalen ɣer wassaɣ n leḥmala yid-s? Deg uḥric-agi n uselmed-nneɣ, ad nwali yiwet n temsalt tesɛa azal d ameqqran. Ad nwali amek yiwen n wemdan yezmer ad yesɛu aṭas n tmuɣliwin yemxalafen. Dɣa, di lemtel, deg yiwet n temsalt akkagi, yezmer ad yesɛu yiwet n tmuɣli. Meɛna ma yettwabeddel isem n temsalt-agi, ad yesɛu tamuɣli nniḍen. Axaṭer d tamsalt iweɛren, yemcebbaken mliḥ, meɛna d ayen yellan di ddunit. Yerna isteqsiyen i nesɛa di tudert-nneɣ, daɣen akked Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi, sɛan azal d ameqqran. Ad nsemmi i uḥric-agi n uselmed-nneɣ, Tanaya n Yillu akked tmasit n wemdan. Anda i tḥebbes tmasit n Yillu? Anda i tḥebbes tmasit-inu nekkini? Ass-agi ad nwali tlata isteqsiyen mechuren aṭas, yerna ad nwali leryuy n yimdukkal-nneɣ yellan berra n le studio. Mbeɛd ad nuɣal ad nesqerdec akkenni lwaḥid. Amdan izmer ad ixtir neɣ yella win i t-iseddayen? Yella lmektub d wayen yuran? Ayen yuran di tmunza ilaq ad t-twali tiṭ? Zzwaǧ d zzher akked nnṣib neɣ d lextyar n wemdan? D tamsalt meqqren mliḥ mliḥ di tudert-nneɣ. Ɛni nekkni d tipupiyin yettalɛab yis-sent Yillu? Ɛni tudert-nneɣ d asaru i yura Sidi Ṛebbi, yerna d netta i t-id-issufɣen, dɣa nekkni d les comédiens kan, neɣ d wid i yextar ad leɛben deg usaru-agi-ines, neɣ mačči akkagi akk i tella temsalt? Meɛna Illu yesɛa tanaya, amdan yesɛa tamasit. Yerna ayen i ten-icudden wway-gar-asen, d ayen ara d-nwali u ad t-id-nbeggen s uselmed-agi. Iyyaw ad nslet d acu i d-nnan yimdukkal-nneɣ imeɛzuzen iwumi nefka isteqsiyen-agi, mbeɛd ad d-nuɣal ad wen-d-nsel i kunwi daɣen. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Ḥicmat, di ṛṛay-ik, amdan yesɛa lextyar neɣ yettwasedday? D yiwet n temsalt i iceɣben aṭas n lɣaci. Nekk sɛiɣ lextyar neɣ ttwaseddayeɣ? Ala, ttwaseddayeɣ, ur sɛiɣ lextyar. Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu umi qqaren yesɛa lextyar akked yettwasedday? Yelha mliḥ. Yesɛa lextyar, lmeɛna-s yesɛa tilelli d akken ad yextir ayen i s-iɛeǧben. Yettwasedday, lmeɛna-s ayen akk i yettextiri, yettwahegga-yas yakan mebla lebɣi-s. Ala, yettwasedday. Nekk walaɣ belli amdan yettwasedday, yeɛni lukan Sidi Ṛebbi yekteb lḥaǧa ad teḍru. Akken bɣuɣ xedmeɣ, d ayen yettwaketben ad yeḍrun. D tidet, Sidi Ṛebbi yefka-yi ad xtireɣ, lameɛna d netta i yesseddayen. Yelha, zzheṛ akked nnṣib. Qqaren-d belli zzwaǧ d zzheṛ akked nnṣib. D acu i d ṛṛay-im? D tidet, ih. Ad taɣeḍ win i m-yuran. Tebɣiḍ neɣ teqqimeḍ, tḥemmleḍ neɣ ur tḥemmleḍ ara, ad taɣeḍ win i m-yettwaketben. Ih, d ṣṣeḥ. I lukan ur tferḥeḍ ara yid-s, ad terfuḍ ɣef Sidi Ṛebbi? Ala, ur reffuɣ ara. D lextyar n Sidi Ṛebbi, mebla ccek ur reffuɣ ara. Meɛna, ay iɣaḍ lḥal, ih, d akken amdan s ṭṭbiɛa-s iḥemmel ad icetki, acuɣer a Sidi Ṛebbi? Meɛna, ilaq mbeɛd ad ttwaqenɛeɣ belli d wagi kan i d zzheṛ-iw, d ayagi i yettwaketben, d annect-agi i yebɣa Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidi Ṛebbi ur ibeṭṭu ara ayen n diri i warraw-is, lameɛna yebɣa-yasen ayen ifazen, yerna d ayen akk yelhan i izemren ad d-iḍru. Yeɛni kemm ad taɣeḍ win akken i m-yuran, ɣas tḥemmleḍ yiwen nniḍen? Mebla ccek. Meɛna nekk ur t-xtareɣ ara. Ɛni ad zewǧeɣ akked yiwen nekk ur t-xtareɣ ara? Mi ara d yili Sidi Ṛebbi ara t-id-yextaren, ad yili axir mi ara xtireɣ nekki win i ḥemmleɣ. Amur ameqqran n wid izewǧen ur ferḥen ara. Twufqeḍ-iyi neɣ ala? Yella waya. Yelha, imi annect-agi yura-yi-t Sidi Ṛebbi. Amek ihi, nekk yellan d amdan ur zmireɣ ara ad ferḥeɣ s lextyar-is? Acuɣer? Yezmer ur yi-teɛǧab ara lḥal. Meɛna ma yella ttuqenɛeɣ u yerna qebleɣ ayagi, mebla ccek ad ferḥeɣ. Yelha, ayen yuran di twenza ilaq ad d-yeḍru. Lemtel-agi yettwassen mliḥ ar ɣur-neɣ. Ihi, Sidi Ṛebbi yura-yaɣ lumuṛ ad d-ḍrun. Tumneḍ s wayagi neɣ tesɛiḍ ṛṛay nniḍen? Ala, sɛiɣ ṛṛay nniḍen. Wufqeɣ ayagi. Amek akka? Wagi d anemgal n tikti-inek, sɛiɣ lextyar, neɣ ala? Di ṛṛay-iw nekkini neɣ akken ttwaliɣ, ayen yuran di twenza yezmer ad yili d lmektub. Yerna Sidi Ṛebbi ma yella yura lḥaǧa ilaq ad d-teḍru, ilaq ad tt-iwali teḍra-d. Lameɛna ur ilaq ara ad yettkalay ɣef lmektub deg wayen ara ixeddem. Ala, netta ihegga-yi aɣawas i tudert-iw, dɣa nekkini ad leḥḥuɣ ɛla ḥsab n uɣawas-agi i d-ihegga. Dɣa ilaq kan ad ldiɣ mliḥ imeẓẓuɣen-iw, ad smeḥsiseɣ. Lukan ur smeḥsiseɣ ara, ad kemmleɣ? Yeɛni aɣawas-agi yettwaxtar neɣ yettwaḥettem? Ala, ur yettuḥettem ara, meɛna nekk di tikli-inu ad izmireɣ ad ɛeqleɣ ma yella ayen akken deg wayen lliɣ yeṣweb neɣ ala. Yeɛni Ṛebbi yeǧǧa ddunit akka weḥd-s, kul yiwen ad yexdem ayen i s-yehwan? Ala, iban llan leqwanen i tt-iselḥayen. Mkul amdan yesɛa aɣawas meqbel ma ad d-ilal, wagi d ayen ttwaliɣ. Yal yiwen iteddu s uɣawas-agi, yerna yis ara yidir. Ihi ayagi yettwakteb-as? Ih, yettwakteb-as. Ur yezmir ad ibeddel deg-s acemma. Lameɛna tudert-is ad tbeddel udem n lumuṛ ara yidir, neɣ deg wayen ara d-iɛeddi. Yelha, imi aɣawas-agi yettwakteb-iyi, ihi nekk d aṭebbeq kan i ṭebbiqeɣ aɣawas, ur sbeddeɣ ara nekk. Yezmer ad ilint teswiɛin anda zemreɣ ad tent-beddleɣ s lextyar-iw, meɛna tikwal kan, llan aṭas n lumuṛ daɣen ttwaḥettmen fell-i, ur zmireɣ ara ad ten-beddleɣ. Yeɛni llan kra n yimdanen ẓran d acu i sen-yekteb Ṛebbi, dɣa xedmen-t, wiyaḍ ur ẓrin ara, dɣa xedmen ayen nniḍen? Ih. Ihi, lemtel-nni mechuren i d-yeqqaren ayen yuran di twenza ad d-yeḍru, kemm tettamneḍ yes? Ih, ttamneɣ yes mliḥ. I zzheṛ d nnṣib, tuqenɛeḍ daɣen yes-sen? Mliḥ. Amdan yesɛa lextyar neɣ yettwasedday? Ala, yesɛa lextyar. Yesɛa lextyar. Ala, yesɛa lextyar. Nekk ttwaqenɛeɣ belli yesɛa lextyar. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ ad nextir, ad nexdem neɣ ad neddem abrid i ɣ-yehwan. Ama nextar abrid yelhan neɣ win n diri. Yesɛa lextyar. Deg wacu? Yesɛa lextyar di leqrarat ara yeddem, am zzwaǧ, d acu ara iɣer di tesdawit, ma d-yesɛu dderya tura neɣ mazal. Yesɛa lextyar. Amdan yesɛa lextyar yerna yettwasedday di sin. D tiswiɛin, yella wanda yesɛa lextyar, yella wanda yettwasedday. Deg wacu i yettwasedday? Llan lumuṛ i t-ittbessifen i wakken ad yettwasedday neɣ yeṭṭef kra n leqrarat, ilaq ad ten-ikemmel ɣas yebɣa ad yuɣal ɣer deffir. Meɛna d netta i yetteddmen leqrarat. Amek ara yili yettwasedday ma yella d netta i yetteddmen leqrarat? Dɣa d annect-agi, lukan yesɛa tilelli yennekmalen di lextyar-is, tili yezmer ad yuɣal deg-s. Lameɛna llan kra n leqrarat ur yezmir ad yuɣal deg-sen. Dɣa ad yaf iman-is ilaq ad ikemmel alamma d taggara, imiren ad iḥuss belli yettwasedda. Yesɛa lextyar armi yettwasedday. Dagi d timseɛreqt tameqqrant, acu meḥsub? yeɛni nesɛa lḥeqq i wakken ad nextir yal lḥaǧa di tudert-nneɣ. Meɛna Sidi Ṛebbi yeẓra akk ttfaṣil yal lḥaǧa ara d-yeḍrun di tudert-nneɣ. Ihi d lḥeqq-nneɣ ad nextir leqrarat-nneɣ. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ tilelli di mkul lḥaǧa. Meɛna yeẓra d acu ara xtireɣ ɣer taggara. Ihi d acu n wassaɣ i yesɛa wayagi akked sɛiɣ lextyar armi ttwaseddayeɣ? D acu meḥsub? Yeɛni zemreɣ ad xtireɣ. Zemreɣ ad iliɣ di teswiɛin anda zemreɣ ad xtireɣ ayen bɣiɣ. Meɛna ttilint teswiɛin anda d Sidi Ṛebbi i yi-sseddayen. Yeɛni mačči yesseddayen, lameɛna ma yella sɛiɣ lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, yezmer ad yesseddu lumuṛ-iw, ɣas mačči ɣer leḥsab n wamek i bɣiɣ. Tikwal d netta i yesseddayen. Ala, yesɛa lextyar di tudert-nni yebɣa ad yidir neɣ ad yeḍfer. Yelha, kemm textareḍ ass n tlalit-im, imawlan-im neɣ ṣṣifa-m? Yeɛni llant aṭas n leḥwayeǧ di ddunit-agi, kemm ur tent-textareḍ ara, akka? D ṣṣeḥ. Ihi amek akka sɛiɣ lextyar? Ayen ideg yettwasedday d imawlan-is, melmi d-ilul, ur yezmir ara ad ibeddel imawlan-is. Ma d ayen i yezmer ad ixtir, ad ibdu ma ad yimɣur, ad yefhem ddunit amek i tetteddu, imiren ad yissin ad ixtar amek ara tili tudert-is. S umata ur nseɛɛu ara lextyar di mkul lḥaǧa, meɛna yella anda zemreɣ ad xtireɣ am tseddawit, d acu ara ɣreɣ, ad inigeɣ neɣ ala. Ɛni tigi yura-yi-tent Ṛebbi neɣ ur tent-yuri ara? Sidi Ṛebbi yeẓra-tent. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Tamsalt-agi meqqret mliḥ mliḥ. Timlilit-agi teḍra-d akked lɣaci n berra. Yerna nessuter di lɣaci ad ɣ-d-fken ttfaṣil s ttedqiq, axaṭer asaka-agi yesɛa azal mliḥ. Yerna am akken i d-nwala, mačči irkul-nsen i ṭṭfen di leryuy-nsen, neɣ akka? Dɣa aṭas deg-neɣ ur ẓrin ara d acu-t ṛṛay-is beddat. Tlata isteqsiyen sɛan azal mliḥ. Nekk ttwaseddayeɣ, yeɛni yella win i yi-sseddayen, neɣ sɛiɣ lextyar? Sɛiɣ tilelli di lextyar, neɣ ttwaḥettmen fell-i kra n lumuṛ mebla lebɣi-w? Yella wayen yuran? Yella nnṣib? Yella lmektub? Yeɛni zzwaǧ d nnṣib? Ad qqareɣ d wagi d zzher-iw, d wagi d nnṣib-iw. Ḥeḍreɣ yiwet n tmeɣra, dɣa sliɣ-as i umeksa-nni as-yeqqar i teslit-nni, d wagi d nnṣib-im a yelli, ɣas kan qbel-it. Yenna daɣen yesli-nni, d wagi i d nnṣib-ik a mmi, d wagi i d zzher-ik di ddunit-agi, qbel-itt kan. Dɣa akkagi i yella inehhu-ten umeksa-nni. Dɣa si gar tlata-agi i nsell daymen, anwa deg-sen d wagi neɣ d wa? Tfehmem? Yelha. Ǧǧet-iyi tura akka ad ken-steqsiɣ. Amdan yettwasedday neɣ yesɛa lextyar? Nekk ttwaliɣ belli amdan yettwasedday. Yettwasedday? Ala, semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ amdan yesɛa lextyar. Yesɛa lextyar. Di mkul ḥaǧa. Deg wayen i s-yettwaserḥen. Yeɛni di kra n leḥwayeǧ tiyaḍ xaṭi? Akka, ih. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Wali, nekk umneɣ belli llant kra n teswiɛin Sidi Ṛebbi isɛedday-aɣ-d seg-sent, axaṭer d ayagi akk i s-yelhan i walbeɛḍ di lemtel ad d-iɛeddi seg-s. Yelha, yeɛni nekk ttwaseddayeɣ yerna sɛiɣ lextyar. Ih, tikkelt akka, tikkelt akka. Neẓra d acu-tent neɣ xelḍent akk? Ur neẓri ara ma yella akka i gant neɣ akken nniḍen, yeɛni am urar-nni n ronda, ur neẓri ara anta lkarṭa ara d-yeffɣen, ma sɛiɣ lextyar neɣ ala. Ala, llant kra n temsal nekkni neẓra belli nesɛa lextyar deg-sent. Llant? Llant, ih. Tudert-iw, lxedma-w, amek ara rebbiɣ arraw-iw. Di zzwaǧ-iw. Di zzwaǧ-iw. Zzwaǧ d nnṣib akked zzher neɣ ala? Uqbel zzwaǧ, ih. Mbeɛd n zzwaǧ? Ala, yeɛni uqbel zzwaǧ d lextyar, meɛna umbeɛd, dayen tḥeṣleḍ. Tḥeṣleḍ? Akka, ih. Meɛna atan tḥeṣleḍ iman-ik s yiman-ik, yella wi k-isḥeṣlen? Axaṭer Sidi Ṛebbi iwala belli d ayagi. Yeɛni ihi, d zzher akked nnṣib. Ih, meɛna yeǧǧa-yi ad xtireɣ. Yettaǧǧa-yi ad xtireɣ, neɣ d wagi d zzher-iw sɣur Sidi Ṛebbi? Ayagi, yeɛni, Yelha, yelha. Ok. I kemm? Amdan yettwasedday neɣ yesɛa lextyar? Ala, Sidi Ṛebbi yefka-yi-d leɛqel, zemreɣ ad xtireɣ. Yesɛa lextyar. Ihi sɛiɣ tilelli tennekmal. Tennekmal ara mliḥ. Yeɛni di lemtel ma bɣiɣ ad zewǧeɣ d walbeɛḍ, Ṛebbi i t-yebɣi ara, i yi-d-iɣleq akk tiwwura, ad ur ttextiriɣ ara. Yelha mliḥ. Yelha. Ihi, ad aɣeɣ kan win i ihegga Sidi Ṛebbi. Win kan yebɣa Sidi Ṛebbi, yeɛni di lemtel ad xtireɣ yiwen si tlata. Tura sɣur Sidi Ṛebbi. Ihi acuɣer 95% deg-sen ur nǧiḥen ara? Izmer lḥal mbeɛd zzwaǧ ur zmiren ad msefhamen neɣ ad mselḥun. Ayagi alamma d zzwaǧ kan, meɛna ugur mbeɛd. Sin zewǧen, nitni mxalafen di kullec. Ur ttemsefhamen ara. Amek almi i iɛemmed Sidi Ṛebbi i wayagi? Ɛni ur ifaq ara i lxilaf-agi yellan gar-asen? Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ, yelha mliḥ. Ha ad d-tɛawneḍ ciṭuḥ. Ɣur-k asawaḍ. Icebbeɛ Ṛebbi amdan yesɛa lextyar di kra n lumuṛ di tudert-is. Eh? Lameɛna kra n leḥwayeǧ am lweqt deg ilula neɣ ayen nniḍen, ayagi akk yeffeɣ-iyi afus. Neẓra s kra-agi n leḥwayeǧ neɣ ur banent ara, ulac akka amulas neɣ la liste. Yeɛni nekk yellan d amdan, ẓriɣ anda sɛiɣ lextyar, anda ttwaseddayeɣ neɣ ur ẓriɣ ara. Yella umalus neɣ la liste yuran, anda ara t-afeɣ? Ansi ara d-aɣeɣ amalus-agi? Limer d lebɣi amdan yeẓra, yeɛni ma yella leqrar, yella wanda ur sɛiɣ ara, yelha. Yeɛni yella yiwen umalus akka i d-yettbegginen neɣ ur iban ara, yeɛni simal amdan yettidir, simal yettissin-it. Ilaq ad iban. Ilaq ad iban. Ihi anda ara afeɣ amullas-agi? Yeɛni Sidi Ṛebbi yura-yaɣ-t-id dɣa yefka-yaɣ-t-id. Anda di Tira Iqedsen? Anwa ixef isem-is di lemtel amullas n lextyarat? Zzwaǧ. Anda i nezmer ad t-nerr? Yesɛa lextyar mliḥ. D lxetyar. Ulac zzher d nnṣib. Ulac lḥaǧa isem-is wagi d nnṣib-ik. Ulac lmektub. Yeɛni ad txeḍbeḍ, mbeɛd ad k-d-inin a mmi mačči d lmektub. D lekdeb tagi, ha? D ṣṣeḥ akka? Akka? Ihi zzwaǧ-agi d lextyar n umdan weḥd-s. Ihi keččini ur ten-twufqeḍ ara. Akk. Mbeɛd ad tennaɣem ar taggara n tedwilt-agi. Kečč daɣen twufqeḍ. Yeɛni ar ɣur-k zzwaǧ mačči d zzher neɣ d lmektub. Kečč twufqeḍ belli zzwaǧ mačči d zzher neɣ d lmektub. D lextyar, d nekk ara yextiren. 100%. Yerna Ṛebbi ur yettekka ara akk deg tḥeṣṣalin-agi yellan. Yettekka ihi. Ad ẓreɣ ara yes, di lemtel, nekkini ḥemmleɣ yiwet, ad twaliɣ, ad ẓreɣ ṣṣifat-ines, ad ẓreɣ nekkini iman-iw amek iga, ad twaliɣ nettat amek i tga, ad waliɣ ma yella nemsefham, yezmer Sidi Ṛebbi ad d-yini kemmel. D ayagi i k-yelhan. Textareḍ imawlan-ik? Xtareɣ imawlan-iw. Textareḍ ṣṣifa-k? Ala. Textareḍ tiḥerci-inek? Tagi d tukci-ines, d netta i yi-d-ifkan. Ihi yella wayen ur textareḍ ara. I leḥwayeǧ-agi ur sɛunt ara tazrirt deg tudert-ik? Ala. Lukan i d-tluleḍ di twacult n imukaren. Ṣṣeḥ d nekkini. Lukan i d-tluleḍ deg uxxam n leḥram. Ad ffɣeɣ seg uxxam. Ad teffɣeḍ seg uxxam. D tagi i d tamsalt iɣef i nebɣa ad nehḍer. Leryuy, am akka i twalam gar-aneɣ, mgaraden mliḥ. Am akken i sen-nesla daɣen, amdan yesɛa lextyar. Ala, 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 yettwasedday. Ala, ala, yella zzher d lmektub. Ala, ulac zzher d lmektub. Yeɛni ɣer yiwen n umdan, di tlata-nni n yisteqsiyen yemxalafen, yella wanda i d-yerra s tririyin yemgaraden wway-gar-asent. Tfehmem tikta-agi? Acuɣer? Axaṭer tteswira ur d-tban ara akken ilaq. Amullas-nni ur d-iban ara. Akka, zemreɣ s tidet ad iliɣ d ilelli yerna ttwaseddayeɣ, am akken i d-yenna yiwen belli sɛiɣ lextyar almi uɣaleɣ ttwaseddayeɣ, s tidet akka? Ihi melmi ara d-yili ubeddel, melmi ara ibeddel ukuntur-agi? Ur ẓriɣ ara. Yelha, deg acu sɛiɣ lextyar, deg acu ur sɛiɣ ara? Ur ẓriɣ ara daɣen. Ɣef usaka-agi ara d-nehḍer di tedwilin-agi. Ɣef wayagi bɣiɣ ad tessemḥessem mliḥ, mliḥ. Iyyaw ad nruḥet yiwet yiwet di temsalt-agi. Azwel n tedwilt-agi, tanaya n Yillu akked tmasit n umdan. S lmeɛna nniḍen, amek ara teddukkel tnaya taṛebbanit akked tmasit n umdan? Amek ara dduklen sin-agi? Yella umgarad gar-asen neɣ ulac amgarad? D yiwen seg-sen kan neɣ akken di sin? S lmeɛna nniḍen, ad d-nefk asteqsi-agi i d-iteddun. Mbeɛd ad nṭebbeq ayagi ɣef tlata-nni n yisteqsiyen. Yettwasedday, yesɛa lextyar, d tawenza, lmektub, zzher akked nnṣib. Ɛni tanaya taṛebbanit n lekmal dɣa tilelli n umdan tesɛa tilisa neɣ ulac-itt akk? Ɛni d Sidi Ṛebbi bab n tnaya ur ɣ-d-yefki ara tilelli ḥala kra kan n tfettitin? Neɣ tanaya taṛebbanit tesɛa tilisa ma d tilelli n umdan tnekmal? Ala daɣen, ur tṣeḥḥa tmezwarut wala tis snat, akka? Neɣ tanaya taṛebbanit tennekmal, tilelli n umdan tennekmal daɣen? D tagi i iṣeḥḥan, akka? Amek? Amek ara d-teḍru? Amek ara d-teḍru? Sidi Ṛebbi bab n tnaya, ay isedday ddunit ma d amdan d ilelli ixeddem ayen i s-yehwan. Amek ara d-teḍru? Tlata-agi n yisteqsiyen d isteqsiyen imeqqranen di tfelsafit, di ddunit. Ayen umi d-neqqar s teqbaylit-nneɣ kan akkagi, d zzher, d nnṣib, lmektub, akked wayen nniḍen irkulli. Rret mliḥ lbal-nwen, axaṭer ma yella iruḥ lmizan deg yiwet seg-sent, ad yerr, nekk i yellan d amdan. Imi ur sɛiɣ ara tilelli, acuɣer ara ttuḥasbeɣ ɣef lḥaǧa ur ttextareɣ ara? Nekk ur xtareɣ ara zzwaǧ-iw. Acuɣer ara ɛiceɣ di leḥzen akked win ur ilaqen ara? Neɛreḍ kullec i wakken ad nemsefham, lameɛna ur d-yewwi wacemma. D acu-t lɣelṭa-w nekk? Acuɣer ara ttxelliṣeɣ i lebda? Imi ur yi-tettunefk ara tlelli i wakken ad xtireɣ Sidi Ṛebbi, i wakken ad xtireɣ lxir neɣ ccer. Lukan amdan mačči d ilelli i yella, amek ara yili d amasi? Amek ara yettuḥaseb ɣef leqrarat ur yeddim ara, meɛna d wayeḍ i ten-yeddmen deg ubdil-is? Lukan daɣen amdan d ilelli, yezmer ad yexdem ayen akk i s-yehwan, ɛni ayagi ur yettuɣal ara d ssuq? Ihi anda i yella Sidi Ṛebbi? Ɛni yeǧǧa tanaya-ines i umdan? Nekk d asewɛer i ssiwɛireɣ liḥala, mačči d tiririt i d-ttarraɣ. Tfehmem-iyi-d? D tamsalt meqqren mliḥ. Ɛni Tira Iqedsen sɛant tiririt? Ɛni awal n Sidi Ṛebbi yenna-d yiwen, sin, tlata, i wakken ɣer taggara ad afeɣ, yerna ad iniɣ i yiman-iw, ah, akkagi fehmeɣ. Ad ken-id-necdeɣ ɣer yiwet n tidet ifazen mliḥ di Tira Iqedsen. Acḥal i tfaz tidet, acḥal ifaz wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi, yettarra-d ɣef isteqsiyen-nneɣ. Iyyaw ihi ad nemcaraḥ, i d-yenna Umeɣlal. I wakken ad d-nerr, ad s-nruḥ yiwet yiwet. Tidet tamezwarut, Sidi Ṛebbi d anezmar yerna d bab n tnaya, ih neɣ ala? Deg uselmed-nni i iɛeddan, nehḍer-d ɣef timmad n Sidi Ṛebbi, akka? Nenna-d belli yiwet si ṣṣifat n Sidi Ṛebbi tigmawanin, d akken d acu-t? D anezmar. D anezmar ɣef kullec. Ad nɛawed ad d-nwali kra n tseddarin. Meɛna ad s-nernu kra n tseddarin i d-yeqqaren mačči kan d bab n tezmert, lameɛna daɣen d bab n tnaya. Zemreɣ ad sɛuɣ tazmert, meɛna ulac win i yi-d-yefkan adabu. Neɣ akka? Ala, ala, ala. Tira Iqedsen nnant-d belli d bab n tezmert yerna d bab n tnaya. Ad d-nwali ma tṣeḥḥa tidet-agi, i wakken ur d-neqqar ara belli nuɣal deg awal ɣef wayen yeɛnan ayen i d-nenna ɣef timmad n Sidi Ṛebbi. Neɣ Sidi Ṛebbi yeǧǧa amkan-is, neɣ mačči d anezmar, neɣ ur yelli ara di mkul amkan. Ala, nemsefham belli Sidi Ṛebbi d Ameɣlal yerna ur yesɛi ara tilisa. D anezmar. Yenna Yeɛqub i Yusef, ababat n ibabaten i mmi-s, Illu anezmar ɣef kullec. Tagi d yiwet si ṣṣifat-is. Iḍher-iyi-d di Luz di tmurt n Kenɛan, yerna iburek-iyi. Ihi yiwen seg ismawen-is, yiwet si ṣṣifat-ines d akken netta d anezmar ɣef kullec. D Illu n baba-k ara k-yilin d amɛiwen, d Illu anezmar ɣef kullec, ara k-ibarken s lbarakat n igenwan ɛlayen. Ihi, anezmar-agi yettak-d, yettmuddu-d lbarakat d lemɛawna seg igenwan. Laṣel n ddunit 49:25. Yub, mi yettujerreb, yenna-d ɣer taggara n tektabt-agi ifazen, Yub 42:2, ẓriɣ belli, ẓriɣ belli tzemreḍ di kullec, ulac d acu i yellan d lmuḥal, ɣur-k ulac d acu i yellan d awezɣi. Tabrat tis snat i Ikuruntiyen 6:18, amceggeɛ Bulus yeddem-d yiwet n tseddart si Lɛahd Aqdim, yenna-d: "A wen-iliɣ d ababat, kunwi a yi-tilim d arraw-iw, d yessi", i d-yenna Ṛebbi anezmar ɣef kullec. Aql-aɣ ad nettɛawad kan yiwen weḥric seg wayen i d-nenna yakan deg Uweḥḥi, si laṣel n ddunit d anezmar ɣef kullec, di tazwara n Tira Iqedsen, ɣer taggara daɣen yenna-d deg Uweḥḥi 11:17, ccna-nni ifazen, ad k-neḥmed ay Illu Sidi Ṛebbi anezmar. D tasetna, d tasetna, d awal i d-yettuɣalen si laṣel n ddunit armi d Uweḥḥi. Yellan si tazwara, yellan ar ass-a, imi tesxedmeḍ tazmert-ik tameqqrant, yerna tḥekmeḍ. Tidet tis snat, d bab n tnaya. Mazal-it d bab n tnaya. Mačči kan d anezmar, lameɛna d axellaq, yerna d netta i iḥekmen ɣef tgelda n wemdan. D netta i d bab n tnaya. Ayagi ad t-id-ntebbet, mbeɛd ad nwali amek ara naf lḥell-nsen i yisteqsiyen-nni imeqqranen i d-nefka zgelli-nni. Danyil 4:3. Neẓra akk anwi d-yennan imeslayen-agi, i d-yennan lehdur-agi. D anwi i ten-id-yennan? Limarat-is meqqrit, leɛǧayeb-is ǧehden. D anwa-t? D agellid Nabuxadnuẓur i iɛebbden lmeṣnuɛat, i yumnen s Sidi Ṛebbi, am akken i s-d-ibeggen Sidi Ṛebbi lɛaḍima-s, dɣa yenna: limarat-is meqqrit, leɛǧayeb-is ǧehden, tageldit-is d tageldit n dayem, akked tnaya-s. Mačči kan tageldit-is, lameɛna daɣen tanaya-s. Tanaya-s tettdumu si lǧil ɣer lǧil, de génération en génération, si tsuta tsuta ɣer tsuta, seg wass ɣer wass, i lebda. I tikkelt nniḍen, atah wayen i d-yenna Danyil. Nekk Nabuxadnuẓur, surfet-iyi, di Danyil 4 yenna-d, nekk Nabuxadnuẓur, d Nabuxadnuẓur i d-ihedṛen, refdeɣ allen-iw s igenni, dɣa yuɣal-iyi-d leɛqel. Makken muqleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, yuɣal-iyi-d leɛqel. Imiren burkeɣ win ɛlayen, ḥemdeɣ yerna cekkreɣ lḥey n dayem. Leḥkem-is d leḥkem n dayem. Tageldit-is si lǧil ɣer lǧil. Imezdaɣ merra n ddunit d ulac zdat-s. Ixeddem. Walit mliḥ imeslayen-agi. Ixeddem akken i s-yehwa s lɛesker n igenwan akked imezdaɣ n ddunit. Yiwen ur izmir ad iseḥbes afus-is neɣ ad s-yini d acu akka i txeddmeḍ. Yella win i izemren ad s-yini a Sidi Ṛebbi ur xeddem ara akken? Ulac. Imeslayen-agi ttbegginen-d lḥekma neɣ tanaya taṛebbanit yennekmalen. Danyil 7, atan mazal-aɣ di tektabt n Danyil. Tettunefk-as lḥekma lɛaḍima akked tgeldit, igduden merra, leǧnas akked yimdanen, mkul tutlayt qeddcen fell-as. Lḥekma-s d lḥekma n dayem, ur tfennu ara, tageldit-is ur tɣelli ara. Ayen akken yettwaketben s uwraɣ ihedder-d ɣef Sidi Ṛebbi. Zaxariya, ad iḥkem si lebḥer alamma d lebḥer, seg wasif n Farat alamma d tiqerniyin n ddunit. Zaxariya 9:10. Ahellil 66. S tezmert-is iḥkem i dayem. Allen-is ttɛassant leǧnas. Imɛuṣa ur d-ttenkaren ara ɣur-s. Tasusmi. Tasusmi, lmeɛna-s dagi aḥric n lmusiqa. 66:7. Di Lɛahd Ajdid, Yasuɛ Lmasiḥ iqerreb-d ɣur-sen, yeɛni ɣer inelmaden-is, yenna-yasen: "Tettunefk-iyi-d tezmert deg yigenwan." D ayagi? Ala. Di lqaɛa daɣen. Tettunefk-iyi-d tezmert deg yigenwan akked lqaɛa. Tiseddarin-agi ttmeslayent-d ɣef yiwet n tidet ur nezmir ara ad tt-nagi. Ala, nekni nebɣa ad nreṣṣi fell-as yerna ad tt-neḍbeɛ, axaṭer numen belli Sidi Ṛebbi d anezmar yerna d bab n lḥekma neɣ n tnaya. Iṛumaniyen. Bulus iɛawed-d imeslayen-agi yakan. Akka mačči ɣer win yebɣan neɣ ɣer win yuzzlen i tella, lameɛna ɣer Yillu yettḥunnun. D acu d wagi? D acu d wagi? Yeɛni, keččini d bab n tezmert, ɣas deg wayen yeɛnan tudert n yimdanen. Tanaya n Sidi Ṛebbi ur tesɛi ara tilisa. Asteqsi yesɛan azal, uɣur i nebɣa neḥbes. Nekni numen belli tanaya-ines ur tesɛi ara tilisa. Yeɛni tanaya-agi n Sidi Ṛebbi akked tezmert-is ad t-teǧǧ ad yexdem ayen akk yebɣa yerna melmi i s-yehwa, neɣ ala? Yeɛni tanaya-agi tettaǧǧa-t ad yexdem ayen akk yebɣa yerna melmi i s-yehwa, ur ittcawar ḥedd, ulac d acu i izemren ad t-id-yeḥbes? Neɣ tella lḥaǧa? D acu-tt lḥaǧa-agi? D anwa i tt-isersen? D anwa-t wagi i yellan sennig n Ṛebbi ara yerren tilisa i tnaya n Ṛebbi? Tfehmem asteqsi-agi? Twalam iɣef ara nesqerdec? Bab n tnaya-agi ad yexdem ayen i s-yehwan melmi i s-yehwa. Yeɛni ulac lḥaǧa i izemren ad t-id-tesseḥbes i wakken ur ixeddem ara ayen akk yebɣa melmi i yebɣa, neɣ tella? I ma tella lḥaǧa-agi, d anwa, d anwa i yesɛan tanaya sennig n Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yesseḥbes afus-is? D anwa? Yella? Neɣ ulac? Tfehmem asteqsi-agi? Tfehmem? Aql-iken yid-i neɣ terwlem-iyi? Lḥemdullah, tettabaɛem-iyi-d. Aḥric wis sin yesɛa mliḥ azal, d akken axellaq-agi anezmar, bab n tnaya, ixleq-d. Ixleq-d. Yerna ur d-ixliq ara kan leḥwayeǧ, lameɛna ixleq-asent-id isuḍaf. Ixleq-d taxelqit, yerna-yas-d leqwanen. Ixleq-d taxelqit, dɣa yerra-yas-d isuḍaf i wakken ad tt-seddun. Rret mliḥ ddehn-nwen ɣer uḥric-agi wis sin, axaṭer ayagi d tazwara ara ɣ-issisehlen amecwar-nneɣ yerna a ɣ-d-issefhem, a ɣ-d-issefhem. Llant tlisa neɣ ulac? D acu-tent? D anwa i tent-isbedden? Anwa i tent-isbedden? Sin ixfawen imezwura n tektabt n Laṣel n ddunit heddren-d ɣef wamek i d-yexleq Sidi Ṛebbi imuddiren. Deg Uweḥḥi yura akkagi, qqaren: "I kečč a Ssid-nneɣ, ay Illu-nneɣ, tamanegt, ccan akked tezmert, axaṭer txelqeḍ-d mkul lḥaǧa, yerna s lebɣi-k i d-tella, i d-tettwaxleq." Ɛni Sidi Ṛebbi mi d-yexleq taxelqit, mi d-yexleq igenwan d lqaɛa, ixleq-iten-id mebla isuḍaf? Ma yella tanya neɣ lmadda ur tesɛi ara asaḍuf, ɛni tezmer ad telḥu, ad tetteddu, ad texdem ccɣel-is, neɣ ad temdehham, dɣa ad tenger? Ad temdehham d yiman-is, dɣa ad tḍiɛ. Akka? Yessers isuḍaf i wakken ad tt-sselḥunt. Iṭij ttezzin-as imaḍalen, ttezzin-as-d. D acu i ten-yettaǧǧan ad ttezzin? D lmalaykat, akka? D lmalaykat. Mkul snat n lmalaykat ad ṭṭfent akka yiwen umaḍal, dɣa ad dawrent yis-s alamma mlellint. Azalu neɣ l'électron idawar ɣef uɣurmi neɣ le noyau n ubelkim neɣ n l'atome. Ɛni d yiwen n lmelk d amecṭuḥ akkagi i yeṭṭfen izalunen, dɣa ten-idawar akkagi s lxiḍ akka? Neɣ ayen i yettaǧǧan tanga-agi ad tḥerrek, neɣ azalun ad idawar ɣef uɣurmi akked ubelkim ad yuɣal ɣef wayeḍ, mbeɛd ad yeffeɣ ur ẓriɣ ara d acu-t, neɣ abelkim ad yili d axeclaw, neɣ imuḍar ddawaren fell-as akked itran ur ttemwaten ara gar-asen, axaṭer akka neɣ akka, d isuḍaf. D isuḍaf. S kra n wayen i d-yexleq, ixleq-d yid-s asaḍuf ara t-ḥerzen. Ulac lḥaǧa ur nesɛi ara asaḍuf, neɣ mulac ur tleḥḥu ara. Ur tesɛi ara le système, ur tleḥḥu ara. Xedmeɣ-d yiwen l'ordinateur, ur s-xedmeɣ ara aseɣzan, le logiciel ara t-iselḥun. Ad yili d asenduq n wuzzal. Ilaq yiwen n wahil neɣ un programme ara t-iselḥun, ara yerren allal-agi neɣ l'appareil-agi, tamacint-agi, ad ileḥḥu, yerna ad ixeddem ayen akk ara s-tiniḍ akka. Dɣa ad s-xedmeɣ asaḍuf, ad s-xedmeɣ lqanun akked ttawil ara t-iselḥun. Ttmenniɣ d akken tfehmem tikta-agi, teshel mliḥ, tfehmem? Yelha. Ad naf tidet nniḍen ideg ulac ccek. Sidi Ṛebbi di ddunit, di ddunit-agi, mebla ccek daɣen iban belli berra n ddunit llant lmalaykat akked txelqit nniḍen izmer lḥal ur nessin ara. Sidi Ṛebbi ixdem-d tlata n leḥwayeǧ sɛant azal d ameqqran. Ixdem-d taxelqit tangawit, matérielle, taxelqit tudersanit, biologique, akked txelqit n tudfa, morale. Di ddunit-agi ideg nettɛici, deg umaḍal-agi, di talsa merra, llant tlata n leḥwayeǧ i yettwassnen. Tella tanga, tanga i yellan d abelkim, d wayen akk yellan deg-s, i yellan daɣen d imaḍalen akked yitran, akka. Llan daɣen wagguren i yettezzin ɣef yitran, akka. D tagi i d tanga. Teẓram akk daɣen ayen i tesɛa am uzzal, l'aluminium, ddheb akked les gaz, am l'hélium, l'oxygène akked l'azote, akka. Yerna daɣen akken kan ara tbeddleḍ leḥsab n les protons akked les neutrons i yellan deg uɣurmi neɣ le noyau, ad ibeddel ddheb ɣer l'hélium neɣ ɣer l'oxygène. D tidet akka? Akka? Ihi tanga tesɛa acruran neɣ une composition ibanen, yerna Sidi Ṛebbi yerra-yas isuḍaf igmawiyen, naturels, ara tt-iḥekmen. Isuḍaf-agi igmawiyen xeddmen wa deg wa. Ismawen-nsen isuḍaf imugdaz, absolus, axaṭer xeddmen s iman-nsen, ulac win i ten-iddawaren. Tamsalt-agi n isuḍaf imugdaz tesɛa azal d ameqqran, ad ten-id-nessefhem akken ilaq di tedwilt i d-iteddun. Lemtel isehlen akk ara ɣ-d-isfehmen isuḍaf-agi imugdaz, Einstein yenna-d belli isuḍaf i iḥekmen ddunit tangawit mseqraben wway-ar-asen. Newton yufa-d kra nniḍen, Archimedes kra nniḍen, mbeɛd netta ijmeɛ-iten-id, yenna-d ilaq ad naf yiwen kan usaḍuf. Ijmeɛ-iten-id di sin. Ijmeɛ-iten-id di sin. Inaɣ tessnem taqsiṭ-agi, inaɣ ur tt-teɣrim ara. Di sin. Yella wi yeẓran d acu-ten? Einstein yesdukkel isuḍaf imugdaz akk deg sin isuḍaf. Ha? Ttemcabin mliḥ. D acu-ten? Tiẓayt, swaswa, akked d uzerdkiran, swaswa, aziɣ nesɛa imusnawen dagi, lḥemdullah, lḥemdullah. Dɣa yeɛreḍ ad ten-yesdukkel di sin, axaṭer ttemcabahen mliḥ, lameɛna ur yessaweḍ ara ad ten-yexdem deg yiwen usaḍuf. Am wakken ara d-nini d asaḍuf n yiman-is, n yiman-is. Ihi asaḍuf n tiẓayt yeqqar-d belli lqaɛa n ddunit tjebbed-d ɣer ɣur-s leḥwayeǧ, akka? Tiẓayt ad tili ɛla ḥsab n temɣer n umaḍal. Ɣef wayagi tiẓayt deg waggur ur tewwiḍ ara annect n tin n lqaɛa, teẓram ayagi, lḥemdullah. Di lemtel, lukan ad serrḥeɣ i ssaɛa-agi, d acu ara s-yeḍrun? Ad teɣli. Acuɣer ara teɣli? D lmalaykat i yettekkan fell-as akkagi i wakken ad teɣli. Ihi mkul yiwen dagi llant snat n lmalaykat i yeqqimen ɣef tuyat-is, ad sɣamayent ɣef ukersi i wakken ur yettafeg ara, akka? Ala, yella usaḍuf. Yella usaḍuf. Yella usaḍuf. Iqeddec, ixeddem n yiman-is. Tamsalt-agi tesɛa mliḥ azal. Akka ciṭuḥ ad tt-id-nessefhem akken ilaq. Ihi taxelqit tangawit deg usaḍuf n tiẓayt, d awal i tt-twalam, azerdkiran, amek ɣileɣ d tiḥerci tḥercem neɣ teɣram. Ur d-rriɣ ara s lexber belli ssufɣeɣ-t-id ɣef ugdil. Maɛlic, maɛlic. D leqraya i t-id-teɣram. Mbeɛd Sidi Ṛebbi yeddem-d tanga-agi neɣ lmadda-agi, dɣa yexdem-d yes le cytoplasme. Ixdem-d yes une combinaison organique, les aminoacides, iseg i d-yexdem le cytoplasme. Akka, zdaxel n cytoplasme ixdem-d aɣurmi neɣ le noyau, ɣer zdaxel n uɣurmi ixdem-d l'ADN akked l'ARN. Akka? Teẓram ɣef wacu i d-heddreɣ, d tudersent, la biologie. Nekcem di tudersent, ihi yexdem-d si tanga les aminoacides. Si les aminoacides yexdem-d le cytoplasme, si cytoplasme l'ADN. Dɣa yella-d uɣurmi. Mačči d aɣurm i ubelkim, meɛna i txibat, la cellule. Akka? Ihi yella-d wayen yellan d amuddir. Tanga mačči d tamuddirt, asɣar-agi mačči d amuddir, yella yedder, meɛna tura mačči d amuddir, wagi mačči d amuddir, akka? Meɛna nekk ddreɣ. Nekkini d amuddir, d udersani, un être biologique. Amuddir-agi udersani yettḍuɛu isuḍaf igmawiyen neɣ ala? Yettḍuɛu, yettḍuɛu asaḍuf n tiẓayt neɣ ahat nezmer ad nafeg imi nella d imuddiren? Axaṭer tella deg-neɣ tanga, akka? Ihi tettḍuɛu isuḍaf igmawiyen, meɛna ttwarnan-as isuḍaf nniḍen i yellan d isuḍaf n tudersent. Isuḍaf n tudert. Nniya akked ignuken, les instincts, akked wallalen. Amuddir yuḥwaǧ ad ineffes, ad yečč, ad isew, u ad yessufeɣ mbeɛd lewsex-nni akk i yellan deg uɛebbuḍ-is, ad yefti i wakken ad innerni. Akka, neɣ mulac ma yemmut ad yenger. Ilaq ad yefti, akka, i wakken ad idum, axaṭer ad yuɣal d amɣar, umbeɛd ad yemmet, dɣa ilaq ad yefti i wakken ad tdum ccetla-s. Ihi llan isuḍaf nniḍen mebɣir isuḍaf igmawiyen, isem-isen isuḍaf n tudert, d isuḍaf n tudersent. Mačči d amuddir i ten-id-ixedmen. Am akken tanga ur d-texdim ara isuḍaf-is s yiman-is, akka? Yettwaxleq-d umuddir yerna ttwaxelqen-d yid-s isuḍaf ara t-iḥerzen, ara d-yethellan deg-s, ara iḥarben fell-as, akka? Ihi imi ur nelli ara di temsirt n la physique, ihi ur d-ntekkes ara tiseddarin neɣ ad nɣer isuḍaf igmawiyen. Imi daɣen ur nelli ara di temsirt n tudersent, lekter deg-wen mebla ccek ɣran tudersent neɣ kecmen ɣer tesdawit n tujjya neɣ ffɣen-d si tesdawit n tudersent, degmi ayagi mačči d ayen yeɛnan aɣerbaz n Lmasiḥ, ihi fiḥel ma nekcem di ttfaṣil. Lameɛna tidet tis tlata i yesɛan azal i ɣ-yeɛnan yerna ad d-rreɣ ɣef isteqsiyen-nneɣ d akken Sidi Ṛebbi, mbeɛd mi d-yexleq ayen yellan d tanga akked imuddiren neɣ ayen yellan d amuddir, yenna-d ad d-nexleq amdan. D lḥaǧa nniḍen akk, mačči d taqsiṭ n yibki. Mačči d ibki. Mačči d chimpanzé. Teẓram akk belli lxilaf deg unerni, lxilaf deg unerni gar ibki ameqqran deg-sen akk d chimpanzé, d netta i iḥercen akk deg-sen. Ameqqran akk deg-sen di lǧehd, di tezmert, amdan n teẓgi i yellan d le gorille akked wemdan, lxilaf yellan deg unerni gar le gorille akked wemdan, am lxilaf gar le gorille akked yifer n ttejra. Lxilaf gar yifer n ttejra akked yibki, am lxilaf gar yibki akked wemdan. Gar wemdan akked yifer n ttejra, llan aṭas n imuddiren, gar-asen tiweṭṭfin, imqerqren, ar taggara. Meɛna gar yibki akked wemdan, ulac ula d yiwen n umuddir. D ṣṣeḥ? Dɣa neqqar-d belli amuddir-agi yesɛa lḥaǧa tis tlata. Mačči kan d tanga yettḍuɛu isuḍaf igmawanen, d tudersen yettḍuɛu isuḍaf n tudert, meɛna yesɛa iḥulfan n tuddfa. Yesɛa tazmert ad yextir, ibki ur yettextir ara. Yesɛa tazmert ad d-isnulfu, ma d ibki ur d-isnulfuy ara. Akka, deg uḥric yeɛnan amdan, ad nwali anwa-t wemdan-agi. Amuddir-agi nsemma-yas amuddir n tuddfa, yeɛni yesɛa aḥulfu n tuddfa. Ɣef wayagi nsemma-yas taxelqit n tuddfa. Ɣef wayagi aḥric seg-s yella ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, axaṭer d amuddir n tuddfa, yerna yesɛa timmad n tuddfa. Tecfam akken i d-nehḍer ɣef ṣṣifat tigmawiyin akked ṣṣifat n tuddfa n Sidi Ṛebbi. Amdan-agi i yemxalafen ɣef txelqit nniḍen n tanga d tudersent, yesɛa iḥulfan n tuddfa, yesɛa lebɣi s tlelli, yezmer ad ilum iman-is, yesɛa timmad n tuddfa. D acu ara s-yexdem Sidi Ṛebbi i lḥaǧa-agi tajdiṭ ur nesɛi ara timital? D acu i ilaq ad s-yexdem? Ilaq ad s-d-yexdem asaḍuf n tuddfa ara t-iḥekmen. Yerna ad ineḍḍem assaɣ gar-as netta akked wemdan-agi, gar imdanen wway-gar-asen, daɣen gar wemdan akked lexliqa nniḍen, axaṭer d netta i ten-yifen akk di tḥerci akked tezmert. Tfehmem tikti-agi? Ihi ilaq ad nefhem tamsalt-agi d akken di txelqit nesɛa tlata n leḥwayeǧ mxalafent, yerna yal yiwet deg-sent tesɛa asaḍuf d imzireg indépendant ara iḥekmen wway-gar-asent. Ihi d acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Yesbedd isuḍaf. Yella win i sen-isbedden? Yewwi-d taxeddamt texdem-as-ten-id, d netta i yesbedden isuḍaf. Akka? Yelha. Yiwen mi ara yesbedd asaḍuf, yewwi-d fell-as ad t-iqader, neɣ yesɛa lḥeqq melmi i s-d-tenfeḥ ad yeɛfes fell-as, iniɣ d nekk i t-id-isbedden. Yella win i izemren ad yi-d-yini xaṭi? Nekni nennum di lɛeqliya n umdan d akken win i d-isbedden asaḍuf ad yili dima sennig n usaḍuf. Apulis yezmer ur yettqadar ara leqwanen n tenhart, ma d wiyaḍ s kra n win ara ixedmen akkenni ad ikcem ɣer lḥebs. Yella waya neɣ ala? Ihi dagi win i d-isbedden lqanun yekka-d sennig-s. Lameɛna lukan yebɣa lɣaci ad ttqadaren lqanun, yewwi-d fell-as netta i d amezwaru d acu ara yexdem, ad iqader lqanun. Ulac winna issiḥettmen i Sidi Ṛebbi ad isbedd isuḍaf, d netta s yiman-is i ten-isbedden. Netta s yiman-is yettqadar leqwanen i d-isbedd. Yeɛni ayagi yessenqes di ccan-is? Isenqes di tezmert-is? Ala, ur isenqas ara di tezmert-is. Lukan ad nefhem tidet-agi, ad d-nerr s sshala maḍi ɣef usteqsi-nni i d-nefka yakan. Tella lḥaǧa i izemren ad terr tilisa i tnaya n Sidi Ṛebbi? Ih, d acu-tt? D isuḍaf i d-isbedd netta s yiman-is, ulac win i yettekkan deg-sen. Ihi d netta s yiman-is, s lebɣi-ines, d tnaya-ines, yerra tilisa i tnaya-ines. Ad s-d-ɛawdeɣ? Ihi netta s tnaya-ines yerra tilisa i tnaya-ines s isuḍaf i yessbedd netta i wakken ad ineḍḍem assaɣ gar-as akked txelqit, imi i yettqadar isuḍaf yennekmalen ifazen i yessbedd netta s yiman-is. Sidi Ṛebbi yessekcam-d iman-is deg isuḍaf-agi ɛla ḥsab n wamek i sɛan azal. Dɣa yezmer ad yerẓ asaḍuf agmawi ɣef ddemma n tudersent, yezmer ad yerẓ asaḍuf n tudersent ɣef ddemma n umdan, axaṭer amsezwer, le classement n isuḍaf di temɣer, anda-t? Win yellan iwsawen yugar win i yellan seddaw. Asaḍuf n tuddfa yugar asaḍuf n tudersent. Asaḍuf n tudersent yugar asaḍuf n wacu? N tanga. Axaṭer Sidi Ṛebbi ixdem-iten s umsezwar-agi. Dɣa yefka i usaḍuf-agi adabu ɣef wagi, yefka i wagi ɣef wagi. Dɣa Sidi Ṛebbi ɣef ddemma n wa isekcem-d iman-is dagi, ɣef ddemma n wagi isekcem-d iman-is dagi. Axaṭer yettqadar asaḍuf-nni i yesbedd netta s yiman-is. Iwakken daɣen kunwi akk akked nekk, d acu ara s-nexdem i usaḍuf-agi? Ad t-nqader. Lukan ad nefhem tidet-agi-nni i isehlen, ad nizmir ad nbeḥḥer akken deg umecwar-agi-nneɣ. Ad nwali licarat d lberhanat, amek s ufus n Musa, Sidi Ṛebbi yeldi lebḥer ɣef sin, dɣa lḥan di tlemmast ɣef uḍar. Sidi Ṛebbi yesɛa adabu ɣef isuḍaf i yesbedd netta. Yeɛni ad terẓeḍ asaḍuf akkagi kan i wakken ad txedmeḍ abrid deg lebḥer? Ih, ɣef ddemma n usaḍuf n tuddfa i sbeddeɣ nekk i wakken ad ineḍḍem assaɣ-iw d wumdan, ɣef ddemma n Musa. Ad rẓeɣ asaḍuf agmawi. Tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Lukan mačči d Musa, ur ttruẓuɣ ara asaḍuf agmawi. Ur d-ldiɣ ara lebḥer, ur leḥḥun ara deg-s, am akken di lberr. Makken Lmasiḥ yessusem tabuciḍant-nni, yesɛa adabu ɣef usaḍuf agmawi, meɛna ur itteddu ara yettruẓu deg isuḍaf. Yexdem annect-nni, makken i t-d-ssakin, nnan-as: "Iɛni ur d-tecliɛeḍ ara ma neɣreq?" Ihi, assaɣ akked wumdan, asaḍuf n tuddfa, asaḍuf-agi-nni yugar isuḍaf n tudersent akked isuḍaf igmawiyen. Dɣa, ɣef ddemma n usaḍuf-agi, yezmer ad yesseḥlu amuḍin, ɣas ayenni myal n usaḍuf n tudersent, yezmer daɣen ad yessers tabuciḍant neɣ ad icerreg lebḥer. Tfehmem, ay atmaten? Tekcem ɣer wallaɣ neɣ mazal? Tfehmem acu i d-qqareɣ? Amseflid-nneɣ ɛzizen, ad k-iniɣ tanemmirt imi d-tefreḍ tazwart n usaka yeɛnan tanaya n Sidi Ṛebbi akked tmasit n wemdan. Ttmenniɣ d akken tadwilt-agi-nni tessaki-d deg-k axemmem, yerna ad d-tuɣaleḍ di tedwilt i d-iteddun i wakken ad nennaɣ mi ara nesqerdec ɣef wugur-agi ameqqran i yettnalen leqrarat imeqqranen di tudert-nneɣ. Di tedwilt i d-iteddun ad d-nwali s ttfaṣil timecṭaḥ akkagini, yiwen, sin, tlata, rebɛa, am wakken yura di Tira Iqedsen. Si leɛḍil ad d-nemlil, ad yili Ṛebbi yid-wen yerna ad ken-ibarek. Amin. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna ad k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer le site-nneɣ n l'internet, ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yeskar-d aṭas n yisteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa nbedd ɣer tama-k yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.